Hayırlı gün dostlar. Hizzi Afarin tapşırığında selamlaybiz. 23 fevral ilibizde Vatandı Haklasular Günü bildelene. Şul oңайдан fevral ayı harbi patriotik aylık dip ilan etildi. Hizzi 5. mekteptagi үткәрелгән saralar менән кыскаса таныштырып китәсәкбез. Harbi patriotik aylık sektorunda 5. mektepte bek көп saralar үткәрелә. Төрле спорт ярышлары, harbi темага концерт номерларын күрһәтү, тематик класс сәгатьләрен, зарница уен әйтеп китергә мөмкин. Безнең мәктәптә harbi йырҙар башҡарыу һәм стройга төҙөлөү буенча район конкурсы үтте. Унда район һәм ҡала мәктәбенән 7 команда ҡатнашты. Уҡыусыларҙы был ярышҡа Рим Ғәтиәт улы әҙерләне һәм 5 мәктәптең 6 класс йыйылма командаһы бик уңышлы сығыш яһап, беренселеккә сыҡты. Уҡыусылар Чечня һәм Афган һуғышында ҡатнашыусы ветерандар менән осрашты. Хәрби ветерандар малайҙарға үҙҙәренең тетрәндергес иҫтәлектәрен һөйләнеләр һәм ҡыйыу, батыр булып үҫеүҙәрен теләнеләр. 18 февраль көнө мәктәбебеҙҙә Чечня һәм Афган һуғышында ҡатнашыусыларға арналған стенд асыу тантанаһы үтте. Стенд булдырыу мәғариф ветераны Рим Ғәтиәт улы һәм мәктәп етәкселеге инициативаһы менән башҡарылды. Тантанаға ҡала башлығы Радмир Фитрат улы Иҫәнбаев, мәғариф бүлеге етәксеһе Илдус Әдиф улы Зайнуллин да саҡырылғайны. Уҡыусыларҙа ғорурлыҡ тойғоһо, тыуған илгә һөйөү тәрбиәләүҙә был сараның әһәмиәте әйтеп бөткөһөҙ. Беҙгә тыныс күк йөҙө, матур тормош бүләк итеүсе ил һаҡсыларының исемдәрен уҡыусылар белергә, улар менән ғорурланырға тейеш. Айрат Марат улы Усманов Чечен һуғышының тәүге көндәренән үк ҡыҙыу нөктәгә эләгә. Ҡаты яраланып, бик оҙаҡ дауаханала ятырға тура килә. Һуғышта күрһәткән батырлыҡтары өсөн батырлыҡ кавалеры ордены менән бүләкләнә. 23 февраль етеп килгән 23 февраль менән бөтәгеҙҙе лә ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Бәхет, һаулыҡ, оҙон ғүмер теләйем. Шулай итеп мәктәпкә саҡырып торғанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Шундай ныҡ ҙур асыш булды бит инде. Ныҡ ҡәнәғәтбеҙ. Иҫтәлек, ҙур иҫтәлек булып ҡала бит инде ул. Хәрби бәрелеш ветерандары исемдәрен асыҡлау, улар тураһында мәғлүмәт йыйыу артабан да дауам итәсәк. Барлыҡ ир-егеттәрҙе Ватанды һаҡлаусылар көнө менән ҡотлайбыҙ һәм афарин тибеҙ. Һеҙгә һаулыҡ һәм уңыштар теләйбеҙ. Күгебеҙ аяҙ, илебеҙ тыныс булһын. Һау булығыҙ!